Salvete, mihi nomen Peter vincere est, et vos Latin everywhere videtis. In hac pedicula vobis narrabo quisim, et quid in tutubo sive YouTube facturissim. Iam multos annos linguam latinam doceo magister, et mihi quamquam poetas auctoresque utita dicitur classicos amo, placet alios textos qui multo minus celebres sunt, quaeret cum discipulis meis legere. Ergo primum has literas hic in tutubo legam, ut cum aliis communicam. Explicabo eas literas latine vel anglice. Deinde, saepe circume inscriptiones latinas video. Has quoque ibi legere volo vobiscum. Postremo interdum cantus ame latine versos cantabo. Spero me studium vestrum excita visse, et vos iterum hic salutaturum. Qui velint hoc inceptum in Patreon adiuare possint. Et si vis plus scire de pelliculis meis, vide versionem anglicam huius pelliculae, quia non tamene latine loqui possum atuc. Gratias vobis, et valete!